Yeey, daraafet daakum sakaaru kinniku yama waqtaan daaw kinnitu hadxi yamana kaadu alo doktor inta daagi warqataay kalah kaadu galli maru daagi yere xenete beetan daaw kinni. Tamah kaay tamah ma yamana tawayi 11 milyoon amu yakke mari takkimi alaaca kinni. Tekke tan umaani giraaka alaaca urru ke gaaba ke alaaca barsulku 11 milyoon urru kinni tamah tasammi adxu ke baacinimi. Tamaha kasiisak takke ligidana malfi ke 11,000 yamana ka daxal tumaanatani. Xuuti ke Cali Cabdalla dowlad korgari seegam dala tibratan xaal tumaani giraaka baxra 1250 yakke heni hammarak ruuxi kayoxe. Tonna kaadu 50,050 amu yakke heni hammarak kaadu tonna kaadu inkinna huwa itimeni urru ke agaaba kinti abaana. Nahara kaay 1200 amu yakke heni hammari edde rabe maraay mangi shicbi kinni toocibit rabin tokke takke darabe heni. Tonna kaadu biya anah huwa itime amu kak wana heni hammari iddo tu waxti kaadu dago arraci heni hammari iddohu 51,200 yakke heni hammari inki tama cibit huwa itimeni dabaka koristeni finaca yakke heni hammari kinnimi galli maru idda kimala harti siddige. Toho giraaka kaad barsa lukki mari siddigeni hin daagul galli maruku barsa idda fokkaatek fokko aka beeni gamadala. Takke ligidana malfi ke 11,000 takke tan ululuka ke bucki balluctu. 11 milyoon yakke heni han urri umru xiyalini daago rabten ke muddunten ke cululu rabten fanala. Inki xatfaddam keni adxu ke abeeni. Kaadu caalamal tawayi, caalamal nahar sifurtan tawayi, yamana anah gaxsitah titan baado. Bucki balluc ke xaal tumaani geddaama sinim inki tacawil titan baado tawayi, gaxata baado caalamala, naharak yamana adxu ki siddigeni. Barsuluk kaadu malxina milyoon yakke heni hammarta kuleera dalka radde, toomar inki kaadu culul ke, kuleera ke cululuhu, malxina milyoon yakke heni hammar kah rabtem ke urih kaadu umru xir rabah tani mitkin tonaha yaabana. To cal yawu yama waqtaan daaw kinni saway toltubennamu rasi daagu. Yee, rasi daagu tani macal yawu ade iddaagi warbaayan daaw kinni to hadxiyu Muna Ismaciil Cumar Gelle taway Faransi lacalak meti titan ergaya. Siyaanal ya mugaisa hana Afrika, Faransa Afrika ke mangu baadooda tamana titan edda tangara wiliyanaka. Tama edda, ma eddaay ugut ke wadba ke hadaf kenik maxay gufnik? Yeey, tamaha way sarrihiyyay Faransawi ke Afrikaha investissement xaagida agabat lehtan ammaruh erga kinni Jibuuti timitimi. Tohu Afrikal way sarrihiyyay investissement xaagida agidis haytahtan sharikatittehi maruh erga Jibuuti ille timitihtan kili baado habbatin gurwini. To kili ken sharikatitte kaaduna Jibuuti labtuttahtan taamumi kaaduna asxusi abini tohu adxihi mirrayti waaduy, rakiibo disnih waaduy. Tonnah kaaduna adxihi maacidda taylammihtan sharikatitte kaaduna Jibuutil way sarrihiyyay dissintuh gulguluhtanim warsin Faransawi sharikatitteki. Tohu maxaa way sarrihiyyay dumah tugaxteki Faransawi sharikatitte Afrikal way sarrihiyyay mangih way sarrihiyyay ma taamitaanay. Eddey kaaduna way sarrihiyyay Jibuutil way sarrihiyyay taamituunuhu. Gulguluh kaaduna miyanina iyyaanam yaddomih yan daagi suge himmay tawaya. Inki waynanu way sarrihiyyay Jibuuti taway waysa maddur waadul bisu hillittahtan kili tamakkil waysa taaminnuhu. Gulguluh nannuh adxi rakiibo disnih waaduy, kalah way sarrihiyyay mirrayti waaduy, sidu xaakaa waysa maacidda taylammihtan sharikatitte Jibuuti tamaatuhu gulguluhtanimi cadduse tama erga baado habballi hangara willi yillini hinin ikil. Gaddege yacli wada calli badda cani habtemihi tamaha bukstenimi daagi waraqit daagu kinni ultimennimu reportage kinni to hadxi kaadu sakaaru kinni sinna birenanimi. Togorri kakkayaka randa waqtaniyan reportage kinni to hadxihi taway togorri kakkatitan randa makaftah waadulu. Waxay sir waadulu niyagata mango budohtitan baadooda ruuxa kinni lemi tohu ineta mandar takku nahinamay. Cartarra kakkayay kalah kaaduna cartay togorray kalah kaaduna xayyu licadala mango budohtanitan ruuxa kinni waxay siriktanimi. Tuh gaxakka Randawa dulu xamxin baaxoyu cagayakka ahgaxanah innim baaxo xakteena kinni. Kaadu maddur dadalih waadu tawayi takkey bangguli gidaha yakkeh innim sumuxtu kaadu gabassa galluku bisoh yah nih rakak yak rakak bisoh inta makaftakteena kinni. Tuh gaxakka tawayi lacbuhu kooraan tacbiluk sugeni toogid yakkeh nih rakak makaftakinnuku tawayi ko kooraan cekli ceni keli. Randa rakaka waktah nih reportage sa'idi masuseni gabbacilami kamtin kakam nagasse. Nagasse Bukar, nagasse Cabdulqaadir. Tokka kennaha Randa waktah nih reportage ya sa'id masuse masus bixseni ya nih badxaase. Yey Cabdulqaadir, kaxostennaha falli way tut yabnah abal tunnah kaxostennaha Randa kinni kaadu sa'id way sarranah video waadullu nih rubimi dumatin kenke sarrak way sarranah yakkeh yan dadalat yabnah. Tawayi Randa tugaxa itiki maca duma elle sugtehtan xadda katte tuh adxi koora waadoy nummaha tamarasu tugax itiki rasi ambuk yambe duma elle sugteh mikkeni college school elleni school bisoh elleyeh ayyunti kaadu magguk elle magge cagah kaadu ina maggo marimateh yan makaftakinnuku kooran waadulu nummah kooran kenek faddi maxsuyeh koora waadulu wasi xabxin geniki xaamiteniki kumersi cagida dadaltuhuy tokkeli naxart way saranaha gat miglisi abba Maxamed Cali Cumat ke xacamoy décentralisation malakah eni itta kaad foxat anuku sinni dad bisoh biyonuy sinni gambik tudduhunuhu warsha kinni bahenmi tokkel caawi malakay maggo marimeteh yemeteh yan barkaadu adxmeh yan qirayu kinni tokkel abenmi firuk tu video ti talluk kinni kaad Cabdulqaadir katatennu. Marxaba. Randa xabxin magaalay ilalka xadhabxale cagay walhawalay Randa duma ka toogome magaalay carsi administration elle heniheni magaala kinni. Randa tasah kooran caddul ay sugtaysim kinni ittam bullemi tuh rasi cicbi abah yan agdeki cawalag tama komiti tasakun Randal nagaytan tama kinni abtam tuh kooran cadduluye doolat taxehtan gazwalak kenik dagguwah yawwacdi cicbi iklakcu elle askatteniheni nih bixa kinni abanamaye baraylucu kinni tama agxet iyaninimi tama agxet sinni cawal mafaxanaye Randa migacay Randa cicbi migac kinni ka habanam. Atama nibdice wacdi leke kooran caddul nibdice. Kulli buraka 1000, leke 1000, kooranak 1000 biyanmi. Amal haycitne. Tokkiki wo leki kulli secteur hi, malxina secteur kullu hayne Randay. Wo malxina secteur ki kulli secteur hi caissière hayne. Wo caissière hi arsal kulli bura gaagos hayta. Arsak tabanala itte ittalli kahdafina. Wacdad gaxisayna wacdina trésorier général arxal naxe wo laqcoy. Wo resi kulli tiha resi naxe, kulli caissière resi naxe. Ison kaadu wo client laqco bahtaha kaadu resi yaxeni, kulli tiha isi resi gabatle. Tawcemi maxahnik tawce gazwalah tawce. Duma warsaluk sugeni to warsa tasakuna buulatte tokkel cusba warsa bahanami makko kinni edde culenimi tamakkel Maxamed Cali gat miglisi abba geetimiya Xamadu Carramisi décentralisation ministre geetimay awe malakah geetimiya kasloytay dibitiyatay maggo mari edde engeleh yan cafayda kinni ittekkemi baguku labuksay art ulla raaci kan Randa bura inkih kaadu wallitak kinni maaxissemi tamaha sakutas carsen gabasitak abbaxukuy Randam inkim adxu kaadu inkim faxxam tuybulleh tuh asaku kenih bahenihini warsa tasakuna micennal geddah maca gid babinaka gazwal iyani way kaadu woxeya kaadu katelonum kaadu uraclit yahinna. Magatimi gilsi habbah geetimi Mucammad Calik abneh nandaagu nanu ni shicbi catnah, ni shicbi mukot kak yanih yaniimin, ni shicbi gamisnama nel waajibik tanih nu mas'uuluh yanih wacdi sinni ayyuntayye mas'uuluk kak yanimi tokkel yabbisoh elle biyak iyyeh yaniimi. Agatimi gilsi habbah anuk randa barahanih guneek randa habam kaadu ulyo yok faddemtah kah kennima randa yok baadooy yok kaadu uddaleenaay ken catam kaaduna yol waajibik tani kenni iyye. Kataatak daagosnim décentralisation malakah geetimi Cammadu Carramisi randa baraay randah kaddam cawlah yankasloyta kenni. Yacni akki bahnehnan gurubu nek waajibata. Yacni dawlatak waajibatay, abnama aninni waajibatay. Immayi amo garak muhimmik tanimi baado habba Ismaacil Cumar Gelle reeda farteh ya wacdina baado shicbi kadda dimmoomaka mukot kak yan dimmoomak dimmokteenay essereeni sugeni. Naharsi conseil des ministres lelle kullu région-uhu kombaan addata sahdah dagana kak beyyehemiki ayro irikeenafen faddimtahay kulli wazaarattah amri yeceh. Amah kaaduna Ismaacil Cumar président de la République toh garak yeceh yan amrik ugutaka timite gurubuy. Yey kaaduna kaddam kaddam kaadu le shicbi asaakanke kak toofeeni beerankenih kakaafettonu adxuku inki saaku kak madininnay nadaamal cambaalak sugeni, kasluk esserak sugeni, kasluk cambaalak sugeni, fikratluk cambaalak sugeni. Duma sinne habeenin kaadu mangaddoonuy cusubih mukot kak yaniimi warisak gerakay essereni. To wacdi, yacni barsoluk kaaduna président de l'Assemblée Mucammad Cali Cummadayi waysa maca kay mas'uuliyatay nummah national caddo Jibuuti caddol inki mas'uulik yannumu kinni himmay kaadu ama baadottiyah kaaduna yacni kaadu iseele gambi kannaha gaba micenna cuyuhe kaadu yacni muhimmik tanimih kaaduna manninnah tanini annal tanini yanamah kaaduna yacni ayroy district kurbah kaadu laakini maggomu isi magaala randa yamaatehi tonnala akku cusumaak daagoy saak abnah. To wacdi away kadda mas'uuliyata elle raacama shicbi waysa kaadu dir abakkala cusbaamah nanu keeni hasteddah yanammannuy yaadhigeenimi abak sugeenimi dumi warshah mas'uuliyat kaadu tamannal beyak sugeeni waysa yacni say mareddeeni cunda mareddeeni idooleddetani sinnin dacrisak sugeeni laakini mas'uuliyatak nabama wo maca baahiyi gibdi himmay baha wacdi. Toh kaana kaamilu randa rakkakay adxihi randamma kafto waktahni reportage kooran xaagid waktisa kinin toh takkil bro sugnimiki muxaddisa. Ye Cabdulqaadir maca Saciid adximayuy. Akatuh to cundambuy décentralisation malaka Xamud Maxamed Caraamis ka adxuk sugu yanaha baado habbunumah maggo dhagnat cule tekkentani cambaalanan kaadu tani ayyunti kaadu waysaranaha kulluca dheykek kataata sinnin kaadu waysaranaha essarana ahwan adxuku dawlatat kullucdina idaanamkini faddintam. Gaddegey kaamil wada calli badda cani habtemihi tamah kaanay abbuk suteni abulak sutenimi may bal lacag gabbace wan kinni abori wan magad niktaade ada calli wan nangor mukracay. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.